Tororo haya hai lam sugo ari YouTube channel o khakhayo dorong jotoro kaham no tongbai jahanai angkhe hamya sorry emre kosto jagani ekbar hamya gaise taisa hamya gai tangsiu tagai kai koloma sobai hamya kograi rok onek kosto goi tongo dorong nugui mankhana tamo khe ang SBI o rang dana hayai rang damai thangui tongo video bisingo khlaibai tagai hige allowed kwrwi haini bagai dorong bo saimano haya daba tamo khai dipori bai charani hinui ani bwsai phai sokbai keha oi khoroni bo swng ekhe nogo thangui bai chalaiola dorong dakdak de ano subscribe khai nini hingke ang dorong joto kisu nongni achar nongro ninai ani bwsai tam khlai ang tei puja khlai tamo khlai joto kisu ani family bai malainai tamo khai nogo sokbai keha tini hingke babai dano kwrwi tagai khe babai dano doctor thanglai darano doctor tanago ba daroni sori hamyabla nonglogo ang sajak punani bologo daroni sori hamya hinui tamo khai bacha baikha thangui tonglaio bacha baikha jar jar duty tagai khe bisingo time nagui tongbai haya daba buino khlaimani obo bini duty thangbai amo thangbai obo bini khe taisa aram ani jephano tamo khe naidi saringo tamo phaio duty paikha kwkhwui hingkake college ni phaio college pai bo sitor phaikhe direct khai tamo khai sini dukan bwskango kaisa achar bottle hinui phapalo uncle hingke bidoro charani hinui naikhe ang achar mane achar tamsiko achar chara washapo chayakhou ang and ang obo chawi tongo obo chamani sibrani sori obo hayungui tangsio ang puila o jekunu manui no chara bwsai chakha kani sori hamyagui tongo tino mane kuni gina goni goi no hamyagui tongo naidi bo khe achar chara po same to same no chinese ni chara achar ro ta bo khe ta kaisa charo churni bottle o bokha ang nakha abo thongchhi hinui ang tabuk tagisa extra naipaikha khai jotoro kaham dorong ano hoi tongo tamo kichi kichi ma photo kwrwi tagai khe ang hotat sori hamya ni bagui ang vlog khlaimaniya khai tini hingke ang chuti naka tagui sori hamyabla sunday ani bwsai bo bini kwrwi sunday rok mane bini kwrwi khe amo chuti naipaikhe sori bo hamya naidi nano no tamo khlai tongo ang bahan rok phuri ang khlai tongo torog jotono dugna nano sori koba hai mamang nano mane bwrchi koba haiongo tamo kha ang baisa miya hinui hojobo yagui tongkha hinui cake rok chaiman tong sudoro ani background rok kistra ta phano hinui mano tagai khe ang ignore khaini ang sori hamya kunu khaimani letterfo tagui tongo nog pura tamo khai naidi ani bwsai maggie song pai mano maggie dani sogma se soup kwbangma twi dol dol kheno khanamo haphano kok kwrwi sogui tono phaikha haya daba sori hamya pore kisale care khaijak hingke aswk thanda bwkha tongtongo tamo khai ang chai tongo bo maggie sogui phaimani kokrok kaham video post kaham khe ang kok sawi khaijak yagui tongo ang emre sori hamya ani koloma somoi furu rogo se kokra rok manjak hingke amo onek tamoni sanai emre kosto ungo tamo khai janala bwskango nokbar sip sip ang o jaga achukgui tongo sori emre swnangniya ani tagai hingkai emre aswk khe lengha ang horo pura sapung pura thuimaiya hingka tamo khai ang sat sakao ri launa tangjak nini to aswk kwbang kwrwi je tongma namo launa tangjak satung bo aswk phaiya tini hingkhe satung phaiya kichi kichi tungfru satung pula bar tongo bo wngkha ang second saro no lamsio sakao lamliya tagai hingke kosto rogui tongo thangmaiya haini bagui ang o jaga no lamoi rwkha obo khe naidi thaisuk haphano kotor kotor rok swkang washapo jephano kwrai ni tola bo sidar letera pwtara wngjak tabuk to bufang mane bwsarok tamhinai jabra rok kwtal kwtal achaiman sobai daba bufang rok je kwcham rok kwraiui haini bagui letera pwtara satung urani tugui tongo letera pwtara ongui tongo wati bau kwbang bolong joto kisu letera pwtara sobai tabuk haini bagui hingkai jotoro dipor kaham tabuk hingkai dipor ni ang thui bachai fresh rogui kisa lama o berai tongo khai bo kha naidi ani bwkra ani fadarani tini nogo phaipra tam tam tungkha bolbora o bathagui mama lechui tungphaio aswk to torya kwtal kwtal kubla chikon chikon rokho bo khe sweet potato chwng bono khe tam singamo siri kok bai saimanliya bogoi thanga ang hingkai bo khai chakmani bosok rok hingka buya to desi ani sino onek kwbangma manui no chajakha bo khe lemon rok buya mamang rwgnai sidoro tabuk mane buya sidor buya mamang ni sidor kwbangma mane buya mamang chajago bo khai watermelon naidi tumani balgoi tongkha ma bwskango tumani pai chajakya hingkai obo chaya tongkha hingkai 10 ni singui thangnai haini bagui ang tabuk rawui jotoro charina hinui nai tongo mane tonkha hingke kuno mana bahai koi ton kha hingkai charani pogoi fano thaiya daba kwtai se chwng bo ang bo time baya hingka khe ba
Duty mama kichamo nogo tongnani phano sitai bai khama se tongo family bai tai rupsan khai masa uta teke khorang bo astani ger korok ani khorang no kisa ignore khai do tangai ke ani kongnai bayang khorang mane boys second mas khai ma tongsu ang korok sarani yagui tongha mo khanai ni water bulan kasak to sakate hingai pura thoikyase bo maga hitongo asung nai pai to masa omo hai nai pai to omo hai ka orek tamjani hai ke to bana mo khanai ni ani water bulan ni kha kasak nai thok gui tongai sai ta to hai ma no ni mas ma tongo ta mo sujijak ta kasak tolo thoigya ka ba hanai na chamai pai sai tongo rong no ang norok hanma no ta sai sa ka thoigya rok ni sai tongo hanai ma no khani kha daro khe ni subui tongmani bagui tabuk sai hanai sao khe baba rigen thang tongo ulo chara hanai sao darar mata daragui tongnai kwbangmano tongkho bo khe baba no rwkha norok bai ang ani family no malai nai dakti subscribe khainai ano norok no ang malai mani ani family bai no oro khe ma bai ang chai tonglaio ma bai ang kok sala tui khe chai tonglaio ta ang jephru nogo tongmoro ma ang bai no kok saui ang ma bai bang tongjago suti nafru hwnka kai tangai hingka kai teisa bwkha rok santi hingya toma family bai tongmani hamya bo haya toma ma bai oro sai munai tonglaio chwng ma mane ma tongkha ni mwkhang jota haino kuphur ya toma hingka kai jala no bwskango phone banai rijak hingka kai ang bwsang tui khai tongo hingka kai ma hino tei kuphur kaya tama kuphur wngkha hinui ang bwsaka ta kuphur ba kuphur nungo ta sama se ma wngla ngui no hinui sao gai kuphur to kuphur nungjago haya toma guys kuphur ba kuphur nungjago ta tamo khai bo khai no staff rok ni manda ang rigya hinui tongo lechu bai water melon rakhanai ni ang borok no bo chara rok haya toma borok mano chara mani kheno tamo khai ri thang tongo guys hingke tini ni bagui vlog asuk rok sinai ang nog ni bagui kaham torani tebo chesta khlai no jephru time rok mamfru tangui hingkai ang to duty bhago nogo pai obsang mangsa haini bagui video upload khlai pono agui mano tora ano hini pono obo haino obo hai hinui content bakhe tebo kaham tonai hingkai tini ni bagui vlog asugui sinai.